Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kayabe tala king panalangin kaniting misa ding makatuki. Para king kapasalamatan di Sardas at Luz Medina at ing kayang familia. Imelda at Clifford Ray Umali. Tony at Rose Gopez at ing kayang familia. Jaime at Adena David at ing kayang familia. Lisa, Kate at Ram. Sara May Lugtu. Villa Villarais at ing kayang familia. Nimpa Rosimo at ing kayang familia. Ralph Benjamin, Julian Basilio, Ron at Tech Ocampo at ing kayang familia, Paul at Chiki Velarde at ing kayang familia, Pat and May Pingol at ing kayang familia, Ralph and Mia Calma at ing kayang familia, Soberano at Salamat families, Jane Raymundo at ing kayang familia, Chris Dumlao, Milet Ocampo, at Ikim Deirit. Para karing mag-birthday di Alegria Yambao at Christine Duque. Para king special a intensyones da ri Mary Manette Pineda, Dick at Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Zenny Cagiat, Kervy Neil Garcia, Benedict Gerald Razon, Rolly Ateder, Rolin Ann and RJ, Filipina Maliwat at ing kayang familia, Zarina at Patricia Foronda, Lori Romel at Rashid Medina, Jerome at Patrice Mercado, Socorro Garma at ing kayang familia, Lenin at Evelyn Malang at ing kayang familia, William Russell Malang at ing kayang familia, Jason Balagtas at ing kayang familia, Mylene Cayabyab at ing kayang familia, Christina Lagman at ing kayang familia, Perico Kiwa at ing kayang familia, BJ Lagman at i Doktora Hazel Tumang. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Remio Pangan, Perry Deirit, Rose Tiglao, Clarita Doruelo, Irene Autencio, Pauline Deirit, Annalisa Osorio, Elaine de la Cruz, Nora Miranda de Dote, Neil Tanhueco, Milger at Antoinette Javier, Archimedes at Mary Joy Reyes, Filipina Maliwat at ing kayang familia, Maria Andrea Tatlong Hari, Roger Bandeleon, Ralph Benjamin, Julian Basilio, Luz Medina, at ding sablang kapatad a masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu karing familia da ri Annie Rason, Antonio at Josefina Guevara, Alfredo Junior at Amelia Julian, Bert at Angie Bautista, Imelda at Clifford Ray Umali, Eusebio at Norma at Andrea David. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tang meyangu bie di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Merla, Olga, Cristeta, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Walter, Ana Maureen, Amando Senior, Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarissa, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Ley, Seferino, Angela, Rustico, Petra, Claro, Oliva, Rufino, Remio Senior, Victoriana, Rosa Angela, Elpidio, Florentino, Elizabeth, Solidad, Richard Jules, Zar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Senior, Purita, Virgilio, Melencio, Jacqueline, Reynor, Marilu, Christine, Doctor Luisito, Aparicion, Rodrigo, Lorenzo, Domingo, Petronila, Leonardo, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad ta ngan pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Masaya tamung mititipun kaniting Domingo, pasalamatan ing Dios, lalung-lalu na king pangahalal na ning kekatang bayung Santo Papa, i Pope Leo XIV, at tune pin makatud ya, very timely king kapagmasusyan tamu ngening Domingo ning Good Shepherd Sunday. Tune pin ing Dios e ne paburen ing kayang Santa Iglesia, anya mitubud yang metung a mayap at banal a lider ning Santa Iglesia. Panalangin tala ding anggang obispo, ding anggang pari, mananu na sanang king karelang pamamastul, maging mapakiramdam la king wangis ning Banal a Espiritu. Kaniting aldo mu naman, panalangin tala ding meging pastul kareng bie tamu at kareng pusu tamu, deng kekatamung mothers, Happy Mother's Day pu kareng ima, at mananu na sanang dinan nong sikanan ning Dios ban asundu ra ing pamamastul da kekatamung anak da. Antimurin kaniting Domingo, pagmasusyan taya ing vocation, World Day for Vocation, 62nd Day, World Day for Vocation. Manalangin tamu, mananu na sanang ing Dios patubud yang dakal a maging mayap a pastul kalupa nang Jesus. At kaniting misa mu naman, idaun taya para king payapa at malinis a halalan. Kaluguran kung kapatad, ban matampa tamung tanggap king grasya niting misa, mawad tamung kapatawaran king Dios a malugud kekatamu. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala tamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, tairan mu kami king maligayang kakarinan a pagarian ning ligaya mu, ban ing malukang kawan mu, akua nang miras kang Kristo, a panibatan ning tetagan ning pastul mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king banal ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Ing Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king Dapat da ring Apostol. Sinulung lang miglakad di Pablo at Bernabe manibat Perge at miras la Antioquia, Pisidia. King aldo ning Sabat, minta la king sinagoga at tinagun king pamanyamba. Kalako ra ring pulung ding tau, dakal la ring taung tinuki kari Pablo at Bernabe, antimurin ding dakal a paganung mengakomberti king Judaismo. Migsalita la karela ring apostol at pemaralan da lang manatiling mabibie king grasya ning Dios. Itang tinu king aldo ning Sabat, alus ding sablang tau karin Antioquia, dinatang la ban makiramdam king amanu ning Ginu. Ding Judio, panakit da karing dakal a tau, tiblan no ning maragul at pamangalalu. Inya memagsalita lang kontra king sasabian dang Pablo at piglibak de pa. Dapot lalu lang mesikan a lub migsalita ri Pedro, di Pablo at Bernabe, at ngara, "Kailangan kekayu ming mumunang ipanaral ing amanu ning Dios. Dapot anting sikwil yu at e yu bibilang mangaintulid king bie alang angga ing kekayung sarili, inya akit yu, lakwan da kayu, at karing paganu ke munta. Uling ing kautusan a binie na ning Ginu kekami, anti ya kanini, binili ra kong maging sulu karing paganu, ban maging dalan ning pangakabus para king mabilug a yatu." Inyang dimdam da ring paganu, metula la't pepasalamat king Ginu, alang-alang king keyang amanu. At ding sablang mepili para king bie alang angga, meging talasalpantaya la. Ing amanu ning Ginu mikalat king kabilugan a lugal a ita. Dapot ding Judio, sitsutan do ring mapilan karing mangakualtang babaing ating lub king Dios, at ding lalaking kikalalanan da king siudad, inablukan nong lumupig kari Pablo at Bernabe, at tinabi ra la king karelang distritu. Anya ri Pablo at Bernabe, pigpag da ing alikabuk karing bitis da, anting tutul laban karela, at saka na la sinulung papunta Iconio. Ding alagad naman king Antioquia, mikatmuan lang tula at king Banal a Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. Ulitan taya pu. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. Dalitanan me ing Ginu, o meto yatu, kitmit mung tula, samban ya. Lumipat ko kayu kambe ning masayang dalit. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. Kilalanan yu ki ing Ginu, ya ing Dios, ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. Ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan pa man. Itamu ing balayan na at tupang papastulan na. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku, i Juan, ikit ko ring tutung dakal a tau, e no abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero. Makaimadan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Deti ngana kanaku ning metung a makatua, ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig. Pinipira at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan na ning daya ning Kordero. Iti ya ing sangkan nung bakit atilu king arapan ning trono ning Dios, at susuyu la keya aldo't bengi king templo na. At ing makalukluk king trono, ya ing matnube karela. E la dumanup ni kumau kapilan man. E la mibilad king pali ning aldo, o mapaltus king sanumang pali. Uling ing Kordero a atyu libutad ning trono, ya ing maging pastul da, at idala na la karing sibul ning danum a babiebie, at ing lua karing mata ra, pulisan nang lubus ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngening mayap a balita. Itangan pu. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu. Balu ku ring tupa ku, at ding kaku, balu ra ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, ding kakung tupa makiramdam la king siwala ku, at akikilala ku la, at tutuki la kanaku. Dirinan kong bie alang angga, at kapilan man e la mipahamak. Alang makasamsam kareti kanaku. Ing Ibpa ku, a minie kareti kanaku, maigit ya karing sabla, at alang makasamsam kareti kang Ibpa ku. Aku at ing Ibpa, metung kami mu. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Ding kanakung tupa, makiramdam la. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Karen pung kekatamung mothers, atyu keti, kareng indu mi, Happy Mother's Day at salamat pu king lugud yu kekaming anak yu at pamilya. Palakpakan tala pa mu reng ima tamu. Masaya tamu mu namang mag-celebrate Good Shepherd Sunday, uling first Sunday ne ning pontificate nang Pope Leo XIV, ne? Siguru mengapuyat kayu naman inyang mig-conclave, no? Pero salamat king Dios, masaya ya ing Santa Iglesia Katolika. Bukas na ing halalan. Pero bayu tamu pu mamagboto, marapit ne naman sigurung panaun ini, ining Good Shepherd Sunday, ing kapat nang Domingo ning Paskua, ban kanita lawen tamu nung nanu la kaya reng malyaring maging batayan tamu kareng iboto tamung kandidato. Kambe ning makuyad a pamamasa at ebanghelyo, pakilala no kekatamu ning Apung Ginu ding atlung panugali a sukat tang pantunan kareng politiko, no? Muna, kailangan talang pantunan ding ating mayap a pamangamanu. Kalupa nung makananu ing mayap a pastul, pantunan tala ring ating mayap a pamangamanu. Ngana pu ning ebanghelyo, ding kanakung tupa, makiramdam la. Nung ikang makiramdam, kaninu ka makiramdam? Ketang taung malaram o king taung tututu king sasabian na? Dakal ta na pung dimdam a amanu kareng dakal a politiku, pangaku kareng programa at proyektu. Ing kutang, kaninu ka kaya makiramdam karela? Ninu kaya karela ing tututu kareng amanu da? At ninu naman kaya karela ing kabud mu mangaku? Lawen tamu ing agawa ra, kapatad, at ring paralan ban akamtan da ing sasabian da. Ihalal tala deng kawangis ning Apung Ginu. Pengaku na ning Dios, iligtas ne ing metung sikluban. At nanu ing gewa na? Tinutu ya king pangaku na. Kapatad, pantunan tala ring kandidatung kawangis ning Ginung mayap a pastul, tututu king pangaku at king karelang amanu. O ita ing mumuna, pantunan tala ding kandidatung ating mayap a pamangamanu. Kadua, pantunan tala naman detang kandidatu a ating mayap a pangatau. Mayap a pangatau. Ngana pu ning ebanghelyo, ding kanakung tupa, akikilala ra ku. Ing mayap a lider, mikabalu la. Buri nang sabian, balu no pamangailangan ning lider ding sasakupan na, at ining ding tau naman, kilala re ing pastul da. Ing kutang, kilala tala pin kaya at balu king karelang background at history ding hahalal tamu? Ning kayi pu itang Pilipinu, ing problema neng magboto tamu, asna katang kababo. Magboto tamu, alimbawa, kareng kasangkanan a kalupa na mu ning survey, ne? Potang ala na kang balung ihalal, lawen mu na la mu nung ninu ing makalto number one king survey, ne? Palage yu tutu ita. Siyempre, kanya-kanyang manipulation, kanya-kanyang pausu, kanya-kanyang pabida. So, neng kayi makanyan tang magboto. Ninu ing mumuna king survey, maimpluwensya ka. O kaya, boboto me uling kamag-anak ne ning siping mung bale, kilala ne. Isipan mu potang ikang mangailangan, atin kang mamilatan, ne? O kaya, neng kayi nang kababo, ya mu kasing kandidatung agalamanu ku, nga mu, ne? O kaya, ya mu ing kandidatung ikit kung personal. O kaya naman, neng kayi, boboto me, bakit? O kasi pogi ya, o kaya malagu ya, ne? Itang balamu atsu mu king itsura, ne? Pero ing tune kutang, nanu no man kaya pangatau? Pota sikat ya pin, kebaluan ne mang makamate. Pane ya pin atsu king TV, nya pala makanyan, mitmu ya palang kasu king korte. Malagu ya pin, masanting ya pin, ala ne mang konkretong programa kareng kabalen na. Ing kutang, kilala tala pin kaya pangatau ding kekatamung kandidato? Kapatad, magboto tamu agpang king pangakilala tamu king karelang pangatau. Nya pin pane kung panabilin, e yu la mu isipan nung ninu, pangadyan yu la ding iboto yu. King panalangin yu, ikutang yu, ining tau ngeni, maganaka ya ba? E manako? Nanung klasing pamilya ing penibatan na? Nanu la ring adbokasiya na? Nanu ing katatalakaran na? Lalung-lalu na kareng moral issues ning lipunan. Kalupa na mu ning divorce, same-sex marriage, death penalty, at miyayaliwa pa. Atin ya kayang kasalpantayanan at takut king Apung Ginu? Kapatad, lawan at pantunan tala ring mayap a pangatau, kawangis ning mayap tamung pastul, ing Apung Ginu. Pantunan tala retang mayap a lider, kalupa ning Good Shepherd, uling ing mayap a lider, mayap ya dapat pangatau. Katlung batayan at katataulian, pantunan tala kareng ahalal tamu, aliwa mu ing miki mayap a pamangamanu, aliwa mu ing mayap a pangatau, kailangan mu naman, basically, mayap ya ehemplo. Good example, no? Ngana ning Ebanghelyo, ding kanakung tupa, tutuki la kanaku, ngana. Nung ikang kutnan ku, ninu ing buri mung tutukian? O kaninu mo buring tutuki deng anak mu? Buri mung tukian ding makaimpluwensya keka o king anak mu, king bisyo? O ing maka-inspire ban miangat ya bie at magbayu, no? Nung isipan yu reng anak yu, reng apu yu, kaninu yu buring tutuki? Karetang bad influence o retang good example, no? Nya pu bayu ko magboto, agkatan da kong gawan ing metung a bage. Bayu ko mako kareng pibale-bale yu, pakalawen yu reng apu yu, ampo reng anak yu. At potang lalawen yu la, ikutang yu king isip at pusu yu, ninu kaya kareting kandidato ing makaibie mayap a inspirasyun at impluwensya kanining anak ku o kanining apu ku, ne? Ating mapilan a mag-analyze king kekatang political history, no? Nya kanu neng kai reng generation king panaun ngeni, medyo makalihis lang bagya, lalu na reng kayanakan. Kasi neng kai mikakalider tamung mapanagkas, o kaya naman lider alang nanu man karela potang ating malalyaring matsura kareng para dang tau. Baluktut ing karelang prinsipyu, pamilit da ing mali. Gagawan dang ustu ing mali at gagawan dang mali ing ustu. Anya pin deng anak, uling oy teng akakit da, daragu la kawangis da. Nya pin pakaisipan tala, ngening panaun tamu, mangailangan tang leaders a mika mayap a pamaghalimbawa o pamanalimbawa. Aliwa retang leaders a makaimpluwensya king marok at aliwa ing leader a makaimpluwensya king makasira. Nya pakaisipan tala, ninu kaya kareti ing makaibie mayap a pamihalimbawanan? Ninu kaya karela ing malyaring maging modelu? Ninu kaya karela ing magsilbing maging mayap a ehemplo? Lalu na kareng kayanakan tamu. Kapatad, ring kalupa ning Apung Ginu, ing mayap a pastol tamu, ila sanang pantunan tamu kareng politiku. Pantunan tala ditang makaibie inspirasyun kekatamu, lalu na kareng kayanakan tamu, at aliwa detang makapanyira. Pero maliban pu kareng politiku, metung pang panalangin ing aduan ku kekayu ngening Good Shepherd Sunday, lalung-lalu na pu, panalangin tala reng kekatamung kaparian. Balu tamu pu, malapit nang mapupus ing kekaming termino, pila namung Domingo, no? 2 weeks namu, at magumpisa na keng mamaglipat kareng bayu ming pastoral assignment. Panalangin yu ke pu. Mananu na sanang mibie-bie kaming mitmung kayapan king amanu, magkapilit kaming maging mayap pangatau, at maging mayap ke sanang ehemplo kekayu, lalu na kareng kayanakan tamu. Ban kanita, asundu ming atayid da kayu papunta king bie kanawan, at lalung-lalu na king bie kabanalan. At katataulian kaniting aldo, nga ta ping mag-celebrate, pagmasusyan taya ing Mother's Day. Panalangin tala't ganakan ding parangalan tamu ngening aldo, ding kaluguran tamung indu. Ila reng babaing version ning mayap a pastol, no? Ila reng divina pastora kareng bie tamu. Kambe ning mayap dang amanu, pangatau at ehemplo, tune pin mipoporma tamu, ban tune tang maging kawangis ning Apung Ginu. Anya salamat pu king lugud yu kareng anak yu at pamilya yu. Happy Mother's Day pung pasibayu kareng malugud tamung indu a atsu keti. Palakpakan tala pu. Talakad ta pu. Ipasyag tamu pu ngeni ing matibe tamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, ating kamalayan, king ing Dios kapilan man e ne paimburisan ing keyang balayan, manalangin tamu kambe ning mabilug a tiwala keya, ing ausan no ring dakal nang makabukud nang kasuyuan at gawa nong keyang pinili, ating kagiwan makibat king mayap a lub king kayausan ning pangapari at pamagmadre. King balang kayadwanan nga tang manalangin, Kordero at Pastul mi, pisanmetungan mu ke ngan. Kordero at Pastul mi, pisanmetungan mu ke ngan. Ginu, ausan me ing kekaldan a e pasabi degulan, ibat king balang bansa, lahi at salita. Damdaman da sana ing siwala mu at tuki la keka. Inya ngaming manalangin. Pastul mi, pisanmetungan mu ke ngan. Ginu, dimut la mu ring makakilala keka. E mu ipaintulut ing ating mabating karela, at papanatilian mu lang tapat keka. Inya ngaming manalangin. Kordero at Pastul mi, pisanmetungan mu ke ngan. Ginu, dakal la pa ring daralan kaligaligan. Manatili la sanang susuyu keka aldo't bengi, at makisanmetung la keka king karelang kapagsubukan. Inya ngaming manalangin. Kordero at Pastul mi, pisanmetungan mu ke ngan. Ginu, dakal la pang tutu ring daralan kasakitan, pauli ning danup at kawu king katuliran at katutuan. Bustan mung ing yatu, palto na ing keyang bunga, at ing balayan mu, magobra ya para king hustisya, inya ngaming manalangin. Ginu, pisanmetungan mu ke ngan. Ginu, balikdan mu ing pagsalbat ding daralan kasakitan, pulisan mung lubus ing lua ra karing mata ra, at idala mu la king tula ning keka at kekaming lugud. Inya ngaming manalangin. Kordero at Pastul mi, pisanmetungan mu kami. Ginu, lawan mu ing maragul a pibandian karing pusu ring kusang lub bisang magsilbi keka, at king kekang balayan, karing kasuyuan ning lugud at kasaupan. Ausan mu la at bustan mung panimunan de ing kekang balayan, inya ngaming manalangin. Kordero at Pastul mi, pisanmetungan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatamung kapasalamatan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu at Pastul mi, pisanmetungan mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Dios, deti ilang pagmalasakitan mi ngeni, at balu ming pagmasabalan mu la naman. Antabayanan mu la ding kekaming komunidad Kristiana, malati man o maragul, kapamilatan ding kayang talasuyu at manimuna, lalung-lalu na ding kayang pari, obispo, relihiyoso, laiko at seminarista. Iti ya ing kekaming panalangin, a darala arapan mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, pamatulan da ka sana kapilan man, king kapamilatan da reting misteryo ning pangakabus, ba ning pamisundu ming alang tuknang king obra ning pamangabus mu, mamungang alang anggang tula para kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. Ampat king pangasintang na ning matuang pangatau, mibayu ampong misubli ing sablang binating ning pamikasala, at ing genapan ampong ulaga ning bie, misubling kabilugan kekami king pangayagum mi kang Kristo. Inya sa't maglapo king tulang daralanan niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin ding sablang upaya ampong anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngaming pupuri. King kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Maning daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Maning daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, at ing metung lelangan matampa na kang pupurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampong pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami, ban pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang bengi a mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pesalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing keyang disipulos, at ngana, kuanan ye iti, ikongan at kanan ye, uling iti ing kanakung katawan, midaun ya para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pesalamat keka, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti, ikongan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring pamikasala. Daptan yu iti antimong pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Pangasubli mung mebie, kekami ang makasusyan. Maligayang pamagbalik mu, kekami ang malilaya. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pamanyubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan ming midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalaman mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang Jose ing kayang esposo, kambe ning Nuan Apostol at maligayang martires, kambe nang San Judas Tadeo at San Fernando, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan, kasopan a lang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ning kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Leo ing Papa mi, i Pasiano at Florentino ding obispo mi, ding sablang obispo, pari, ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, mangatipunan, ding sablang anak mu nu la pa man makasaut, ding kapatad ming meangu na bie, at ding sablang keka mematula ampong memuna keti yatu, lalung-lalu na i Pope Francis. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu. Anung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalangin tamu kawangis nang Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu la sa babalikdan ding pamikasala mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan, layun meng pamayapan ampong pisanmetung a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ngeni, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. By the medium of this body and blood of Jesus Christ, bring eternal life to those who receive. Lord Jesus, with faith in your love and mercy, I eat your body and drink your blood, taking not condemnation, but health of mind and body. Kaluluan mu kami. Ing kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako ing kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O mayap a pastul, lingusan meng mitmung lugud ing kawan mu, at ding tupang meyatbus king mal nang daya ning Anak mu. Papangaintuliran mu lang tairan ring pastulan a alang kapupusan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu saguli kareng mapilan a paganaka. In our deep desire and optimism for the conduct of honest, orderly, and peaceful elections, on Monday, that is tomorrow, May 12, our parish will hold a whole-day vigil to the Blessed Sacrament from 7 in the morning until 6 in the evening. We would like to invite everyone to join us in this vigil at a time most convenient to you, or at least visit the Blessed Sacrament before casting your ballots for inspiration and guidance. Members of mandated organizations are requested to check with their respective coordinators regarding their schedule for the vigil. Thank you. At agkatan mi la pu ring eganaganang ima, lumapit la pu keni. Munta la pu keni malapit altar for their blessing and prayers. Den pung asawa at anak da reng pamilya tamu pu, talakad tamu, panalangin tala pu deng kekatamung malugud a indu. Iyatyat tala pu reng kekatamung wanan a gamat kareng kekatamung ima, deng mothers tamu pu, iduku yu reng buntuk yu. Manalangin tamu. O Ginu, birian mu la ing balang tau, mipangagli at dalan ne ning ima na king sepupunan na. Inyang mikatuan ya king tau ing Anak mung pakamalan, yaman mipangagli ya king upaya ning Banal Espiritu. King sepupunan ning Indung Birhen Maria, at inyang miras na ing aldo, mibait ya king kalupa mi king metung a babai. Bendisyunan mu la, Ginu, ding sablang ima mi, idayu mu la king sablang sagkul, king mabayat a kapanandaman, pagkaluban mu lang mayap a pamikakatawan at matibe kapilubluban. Dinan mu lang kapibabatan king pamaglingap, pamanantabi at pamanuru da karing anak da. Maging pialimbawanan la sana king amanu at dapat da, king bie at kasalpantayanan da. Ban kapamilatan ning banal dang kayausan, alang patnamu la sanang dagdagan ding e mabilang a yanib ning banal a kapulungan mu. Ban king kapamilatan da, lalu lang dakal king mibait king bie alang angga, at ban kanita ing metung ketawan abalu ne sana ing mayap a balita ning Anak mu, i Jesus, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Happy Mother's Day pu. Atin la pung pamye ring kekatamung kayanakan. Ko pu mama kong alang bibitbitan. Happy Mother's Day pu. God bless pu. Palakpakan tala pu deng ima tamu. Bayu pu ing tauling bendisyun, pasalamatan da kayu naman pu kaniting kekatamung balang Dominggung pamagmisa. Ini pu ing tauli kung misa kayabe yu, uling milipat na ku mu naman pu kanyan king Christ the Prince of Peace Parish king Mawake, Mabalacat, Pampanga, ne? So, pasyalan yu ku pu karin at pane da ko pung gaganakan king kekayu pung, king panalangin mi at pamagmisa mi karin. So, salamat pu king mapilan a banua, abe-abe tang sisimba neng Domingo at Martes. Salamat pu. Among, dakal pung dakal a salamat. You're welcome po. Dakal a dakal a salamat. We love you, Among. We love you po. I love you mu naman po. Atin pa pung misang Martes, itang regular mass tamu, pero uling pung Domingo at dakal kekayu e ko na akit, anya pasalamat ku pung maragul at kaluguran da kayu naman pu. E ko akalingwan deng community ning parokya ning Saint Jude. Salamat pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu pu reng buntuk yun manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Ginung Dios a migkalub kaligtasan kekayu at minampun kekayu antimong anak nang tune, king kapamilatan ning pamanyubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkaluban na sana kekayu ing tulang bunga ning bendisyun na. At Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios lubos mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamu pung misa, meyari ne, ume kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.